Malawi Today. The DC mwana woopsa kwambiri. Kwa masiku awiri nakhala ndili chete, ena nkumafunsa mafunso kuti ndapita kuti. Ntchito imene timagwira iyi imakhala nthawi zambiri yakafukufuku, kuti tikamakulankhula ninu a Malawi tizikhala ndi ma areas amene ali woona, mafaksi amene siwongopeka, koma tizidena chilungamo chimene chili pa ground. And for the past 2 days ndakhala ndikuyenda madera osiyanasiyana kuchita appreciate mavuto amene akukumana nawo a Malawi. Nkutheka kunena kuti mawu aufiti amanenedwa aja mwina anthu amangowanena pamwamba, koma m'Malawi muno muli ufiti woopsa. Zimene ndaona kunja uko ndakhulupirira kuti ku Malawi kuno ufiti uliko, ndipo ngati kuli ufitidi ambiri a iwo amene ali ndi ufiti ndi anthu andale. Izi ndikunena poganizira mmene anthu akuvutikira kuno ku Malawi. Ndayenda ine midzi kuona madzi amene akumwa anthu, kuona zinthu zimene akudya anthu, kuona kuvutika kumene akuvutika anthu kuphatikizapo zovala zawo, ndamva chisoni. Kuona matoileti amene akugwirisa ntchito anthu, nyumba zimene akugwirisa ntchito anthu, ine ndamva chisoni kwambiri. Ndipo ngati kuli anthu m'Malawi munomo ena akuvutika kwambiri kuposaso anzawo, of course madera onse muno m'Malawi anthu akuzunzika, koma abale anga ku Central Region kuli anthu akuzunzika koopsa. Ndipo kumadabwa kumanena kuti ati ukuku ndi kwawo kwa president, iniyo mundati mukafike mugwesa misonzi. M'Malawi muno muli anthu oyipa, ndipo anthu oyipa ambiri ndi andale. Andingati kuli munthu amene akunamizidwa deire ndikumamuuza kuti bwana zinthu zili bwino ndipo anthu akutikonda kwambiri ndi Lazarus Chakwera. Inu amene muli pafupi kapena inu ndinu abale ake a Lazarus Chakwera, mukanapita mukalankhule ndi m'bale wanu. Chifukwa kumene kukupita Malawi ku siku lina azatutumuka kumaona zinthu ngati ndi mbanda kucha, osakhulupirira, akutikita m'maso kuti aonesese kuti ndizoona. Chifukwa anthu m'Malawi muno ndi okwiya koopsa. Ngati kuli munthu amene akutukwanidwa, akunyozedwa chifukwa cha zinthu mene zilili muno m'Malawi, ndiye ndi President Lazarus Chakwera. Koma ukaziona nduna zache zimene zaba kwambiri kuba makobiri a taxpayers money zikamalankhula m'ma TV, ndikumadabwa kuti koma awawa ali ku Malawi konkuno. Amene akulankhula ngati kapena ku Malawi kuno ndi kumwambawa, ali ku Malawi konkuno amatha kumayenda ndikumachita appreciate mavuto amene akukumana ndi anthu. Kunja kunoto anthu akuzunzika koopsa. Ndipo ino anthu amene mukukhala mtown, I know very well kuti mukuzunzika, koma mwina kuzunzika kwanu mukumatha kumapeza matemba awiri ndikuwaphikira madzi ochuluka ndikumasusa. Koma munthu wakumudzi amene ali below the poverty line akuzunzika koopsa, kuzunzika. Kumakhala ngati ku Malawi kunonso si kwawo. Mwinaso amene akumamwalira zikumayenda bwino kwambiri. Anthu akumafunafuna imfa koma mwina imfa ija osabwera. Ineyo ndafika kwa manje ku mzinda wa Blantyre, kuona anthutu antown okhala kwa manje akutenga mbewu ya chimanga ndikuyisinja, ndikuyivika, kuyipangisa mphale ndikuyivika, ndicholinga kuti achose poison ujayo azidya. Chimanga chimene chimayikidwa mankhwala sichimadyedwa, koma ukamamva mawu kuchokera kuma ministers ya MCP mmene akuzipangira thamo kunena kuti ati atulusa chakudya, atulusa chimanga, misewu ndikutapa kutaya, ndipo m'Malawi muno zinthu zili bwino,
umangoyimba m'manja kumanena kuti koma dziko munthu ukakhala pamwamba ukakwera mu mtengo amanena adi kunena kuti ukakwera mu mtengo usamanena kuti kunjaku kulibe mame koma anthu akuzunzika koopsa zinthu zikukwera daily mafuta ophika anthu ophikira anasiya kale kugula palibe chimene chikuti tikhoza kukwanisa ndikukagula anthu akuzunzika koopsa magesi ndi awa akwera wa 16% tarifi uja munthu amene anachosedwa uministala kuchoka ku minister ndikukafika ku board chair abale yanga ndipo dziko li anthu andale amakhala ngati sanabadwire kumuzi koma ambiri wamunati asatire mmene umphawi wati bulira ali asali pamenepo lero mmene afika pamenepo mmene akunyadira mmene akutumbwira ndikumadabwa kuti kodi abale ndi chani. So ngati pali munthu womvetsa chisoni kwambiri ndi president Chakwera amene akunamizidwa kunena kuti china chilichonse chili bwino ndipo mwina iya yobera zisankho iyi mwina munayiganiza bwino kwambiri kuti mubere zisankho koma inu muzakangolozedwa inuyo kungolozedwa kuti aliyense azikavota payekha opanda simatematiki. Siku limenelo Chakwera azaona zinthu ngati mwinaso ngati akugona chifukwa amalawi kuchokera ku Northern Region, Central Region, Southern Region, Eastern Region amalawi ndi okwiya. As we talk now ku Eastern Region kokulima floods anthu akukhala m'makampu opanda zakudya opanda matoilet opanda zofunda mukudikira kuti afeko anthu ambiri nde muzithamangirako ncholinga kuti mukapange kampeni. Ziko lathu ilitu mukaona andale amatuluka akamafuna kuti akasamalike akaoneke ngati iwo ndi opambana. Andi ineyo ndinene pano kunena kuti kubwera kwa vitumbiko mumbai kwa sukusulisa anthu ena ache amene ankagoda chifukwa taonatu maminista azitu ayambano kutuluka ndikupita ena ndikumakaseka zinthu ndikumakaona masikero ati chifukwa chokuti nzawo uja watuluka. Vitumbiko mumba ndi game changer. Mwina chimene chikuvuta kwa iyeyo ndi kutenga ntchito yacheyo ya bomayo ndikusakaniza ku Japan koma mwana ujayo ndi game changer. Ndipo Vitumbiko mumba akanakhala kuti anasankhidwa kale kapena mboma munalima Vitumbiko mumba angapo ndiye kuti zinthu zili bwino koma mwana uja ndi game changer kwambiri ndikumunyadira kwambiri na ikafika nthawi yoteteza munthu wakumuzi anthu amene akugwira ntchito za ulebala munthu amene uja akugwira ntchito yoopsa. Ndikupempheni bwana ngakhale kuti mukuyenda m'makampani osiyana muyenderenso ma department ya boma chifukwa ma department ya boma so kuli umphawi woopsa kuli kuzunzidwa koopsa anthu akugwira ntchito ngati kapena ali muthangata system zakalekale zija. And I don't know why we call ourselves kuti we are an independent nation. Kunotu kumalawi kunoko independence kulibeko chifukwa tikanakhala kuti ifeyo tili independent bwezi pano zinthu zambiri tikanazitengera paja pa zero deficit pa bingu paja bwezi pano tili patali. Izi zachitika ku America izizi za Donald Trump zikanatitengesa phunziro tiphunzire kunena kuti kwina kuli kosolo mamuna ukakwatira umayenera ukhale independent koma daily uzituluka kumakapempha umakhala chisiru kupempha kumatukwanisa. Asogoleri athu mmadabwisa kwambiri mmaenda m'maiko ndikumaona maiko amene ali olemera oziyimirira paokha otukuka. You can't buy a leaf kubwera zimene zijazo kuno pa Tanzania pompa pali mkazi tu pa Tanzania papali mkazi koma akupanga mawonders koma chiziwa ife ndikupempha basi azatenge pang'ono ndatuluka pa ndege pang'ono ndatuluka pang'ono watuluka kupempha. Ziko la Malawi ndi ziko lomvesa chisoni kwambiri. Andi 2025 mukamanena kuti mufuna mbwerereso mboma sindikudziwa kuti mukufuna muzatani makamaka chifuka the degree of poverty, the degree of suffering in Malawi is just overwhelming. And mukanakhala anthu anzeru
nthawi yochita resign olokungona kuti ife tazisiya ndi imene iyi andi ndikufuna ndikusimikizireni muzakangoyerekeza kubera muzakumana ndi mavuto woopsa amene muzachite regret mwinaso kumanena kuti ndiye bolanso tikanangotenga masanza athu matewera athu omwe atina abawa tizipita kwa amathu chifukwa muzakumana ndi ziko loopsa awa mademo moaresa wazakhala nthawi imene akukhalako adeire ndipo muzakumana ndi ziko limene zakhala ndi economy a very bad economy vuto andale simafuna kuuzidwa chilungamo ndi apa mwa alemba inu anyamata kuti azilankhula nkhani za propaganda kumakhala ngati akulemba ndi Bakiri Muluzi mutachita haki page yake ndikumatukwana UTM kumanena kuti Bakiri Muluzi wa TV akumadana ndi UTM muli inuyo mutachita haki page yake chilungamo chake ndachifufuza ndipo anthu ambiri akupusisika andale makamaka azipani zosusa mukumadana ndi maactivist kumanena kuti maactivist akunyoza asogoleri anu yeti chikhalirecho anzanu a MCP alemba anyamata tikunena panopa alikale pa deski kuyamba kulemba propaganda kunena za propaganda mma social media magulu alowa kutekwa aliyense pasiku pajatu ndalama tuzaphweka kuno ku Malawi akumapasidwa 150,000 pasiku akangonena nkhani za propaganda kunena kha za Muthalika kunena za Kabambe kunena za Chihana kunena za Atupere kunena za Ambewe kungonena zimenezo 150,000 ndiye inu mulibiza amene musakuziwa ndale mungo supporta zinthu zina zili zonse ziwani kunena kuti kunja kuno anzanu akubirirani pansi aona kunena kuti sakwanisa kuti akuchite ni defeat ndi airo waya pansi ndikumana mangati ndi Bakiri Muluzi akunena zimenezo kapena ndi Boni Kalindo akunena zimenezo kapena ndi Ntanyiwa akumalowa mmagulu muja kumalankhula mu zinthu zoyipa kumanena kuti Boni Kalindo wa Bakiri Muluzi aje sabanzi aona kuti ati ujeni uyu ndani Kabambe ati Kabambe ndi mbambande ndi akufuna azimunyoza akumunyoza ali iwo ndikumana mizira ma activist ndiye pena mukamala nkhula muzipani mwanumo mmagulumo muzisamala muli ndi andani momo a MCP amene alembedwa ntchito amene akumana mizira ngati ndi ma activist pomwe asali iwo as we talk now page ya Bakiri Muluzi TV aichita haki ndipo zimene zikulembedwa pamene pozonyoza usogoleri wa UTM akupanga siyeyo muziwe zimenezi kuti awawa ni manjanjawidi awawa ni mamafia akufuna asokoneza akuchite ni divert nangofuna ndikukumbuseni so atone jenu aziko lino kunena kuti kandrama kathu kaja kakujeremane kaja tukadikirira mwina mmaganiza kuti tinaiwala iyo iyi sitinaiwale pajatu munanena kuti ndrama ija ikabwera muzatu ndiye chaka chitu paja china jajinatha ndiye tayamba china timafuna tikukumbuseni kuti kandrama kakubuchalezi kaja tikukadikirira kakujeremane kaja komanso kakufamase kaja zimenezi ndi zina mwa izo zimene munayenera kutanganidwa nazo kuti mwina kavoti kanu kakakupase anthu akakupaseni kavoti koma muzakaona zinthu zikuyenda chochi maona anthu akunyamula maliro kumakayika ku polisi ndikumatu kwana polisi muziwe kuti those are the signs of times zinthu zavuta kwambiri zinthu zikupita zikunkana zisokonekera muno Malawi ndipo osazitenga bwino muno muzaonongeka anthu azakhala akuukira vuto la andale simafuna kuuzidwa chilungamo mmafuna muzimva zokoma zokha engati ineyo ndesinizasiye kukuuzanitu ndizikuuzani kandi wa UTM ndizinena zili ndiwe ukanene kuti ine ndatumidwa kandi wa DPP ndizinena kandi wa UDF ndizinena kandi wa Ford ndizinena kandi chipani chanji ndizikwapula zili ndiwe uzitenga malangizo kapena usamatenge malangizo koma ku Malawi kunoko anthu akuzunzika kuyitenga mphale chimanga chokuti ni chamankhwala ndikumadya amalawi tikufa kwambiri the DC
mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, tiye mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.